Tere hommikust ja tere tulemast meie Pariisi vlogi. Jah, sa kuulsid õigesti, me lähme teiega koos Pariisi ja ilmselgelt näitan teile, kus me käime, mis me seal teeme, miks me sinna lähme üldse. Ja ma vlogin oma telefoniga nii, et kui see pilt ei ole just kõige stabiilsem, siis on kõige andeks, aga mu kaamera on endiselt katki, ma ei ole jõudnud seda parandusse viia ja ma just ajasin mingit jookindale peale. Igal juhul me lähme teiega koos reisile. See on nii põnev. Ma olen seda reisi nii kaua ootanud ja Miku on meil kõik põhimõtteliselt tunni täpsusega paika pannud, kuhu me lähme, mis me teeme, mis kohti me külastame, kõik piletid on olemas, Merid on kaasas, ehk siis Helka Lauriga koos lähme sinna reisile ja ma olen lihtsalt nii elevil ja ma arvan, et saab olema mega äge vlog, nii et aitäh, et sa siin oled ja lähme siis koos kõige meiega reisule! Pariisi! Me tulime just bussi pealt maha ja lähme metroosse ja meil on 40 graadi. Ma arvan, kui ma praegult küsiksin oma reisikaaslaste käest, et kuidas tunne on, siis nad ütleksid, et nagu saunas. Et reaalselt need hetked, kus tuule ei tuleb, siis on okei, aga full saun lihtsalt. Aga homme peaks juba normaalsem ilm olema, 27 graadi. Ja sealt edasi ka 26-25, aga nüüd jah, proovime oma hotellini jõuda. Tulime just lennujaamast bussiga poolteist tundi, seal oli õnneks see konditsioneer bussis. Ja nüüd siis lähme metrosse ja sõidan oma hotelli ja siis õhtul juba Eiffelisse. Loodan, et te kuulete mind, aga tahtsime seda ka rääkida, et suht iga kord, kui meil on turvakontroll lennujaamas ja me peame on ju kohvrid nii-öelda läbi skanneerima, siis ka täna olin mina pistelises lõhkaine kontrollis, kus ma olen olnud juba kordi varemgi, nii et ma ei tea. Kõndsin läbi ja siis läks täiega piiksu mõne turvavärevad ja siis võeti kõrvale ja võeti kätte pealt proovid. Väsnaga jah, pisteline lõhkaine kontroll jälle. Ma ei tea, mis teema sellega on, aga igal juba oleme jõudnud siia metroojaama ja kohe-kohe ostame endale need õiged piletid ka ja siis lähme metroo peale. Me saame unlimited pass olla. Ja mis ta ütles, et hotellis laseme oma ID-kaartidest, see on raudselt koopne asi olemas. Nii, oleme jõudnud oma hotellituppa. Siin on meie uks, siis tulime sisse. Ütle, et väljas on 41 graadi ilma, et sa seda ütleksid reaalselt. Lasime just endale kopid teha siis meie dokumentidest või metrookaardi jaoks. Ühistranspordikaart. Siin on siis meie voodi. Tegin just akna lahti, et natukene õhku saada. Väga ilus näeb välja. Siin on mingi kõlarid isegi, et saad muusikat panna. Siin on telekas. Igal juhul väga viisakas, sõike pisik, aga nagu hästi armas, hästi ilus. Ja siis vannituba on siin. Isegi föön olemas. Sõike nunnu seep oli, tegin just pakendist lahti, siis šampooni ja tussikeel ja siin on sõike tussinurka, et nagu hästi ilus, hästi lihtne ja siin on sõike võimalus, et saad siis muuta ka, mis temperatuur siin on. Tegin ukse selleks lahti, et teile näidata, et kui ma siit selle avan, niimoodi, siis näeme sellist vaatepilti, pole üldse paha, pole üldse paha. Nii et oleme väga rahul. No nii, me oleme valmis saanud ja me lähme nüüd Eiffelisse, aga enne nägime metroojamast välja tulles, et siin samas on Mac. Nii et me lähme vaatama, mis seal pakutakse. Ja me ei ole veel lõunat söönud. Kui see on lifehack, kui te lähete reisile ja kui see on mingi 3-tunnil lend või 2-tunnil lend, et sa tead, et sa ei saa nii pea süüa, siis tee endale võikud kaasa, sest mitte keegi ei võta neid sul turvakontrollis ära. Ja see on põhimõtteliselt nagu mitte tasuta toit, aga väga palju soodsamalt saadud toit. Seega võikud toimisid mega hästi ja nüüd on kell saanud kohaliku aja järgi põhimõtteliselt kell 5. Nii me lähme sööme Mäkki ja siis lähme trippime Eiffeli torni. Ma olen Mäkki. Kui mõnus. Minioni need kotid. Ja mida me näeme?
Reaalselt see näeb piltidel nii väike välja, aga vaadake siit. Massive, me läheme sinna täiesti ülesse. Näitan teile korra siit alt vaatest ka. Selline monstrum on see. Tundub palju väiksem, aga tegelikult on lihtsalt massive. No täiesti massive. Ja nüüd me läheme sinna ülesse. Mina, kes ma kardan täiega kõrgust. Ütleme nii, et kui tahate Eiffelisse tulla, siis peate varuma aega vähemalt mingi tunnike või kaks, sest et me oleme siin järtsus olnud, kuigi meil oli piletid 2 kuud etostatud. Oleme olnud üle 20 mintsa praegult ja me läheme uuesti security kontrolli. Me just enne käisime ja kui selles on me tehtud, siis me saame minna sinna tippu, aga järts on lihtsalt nii pikk. Oleme teinud edusamme, oleme reaalselt lihti järjekorras. Halleluja! Kui kettas sa oled üheskõnne, Lauri? Ei ole väga hull, sest homme 5 tundi jalgadel. Me harjutame täna homseks kontserdiks, Coldplay kontserdiks, nii et ei ole midagi hullu, ei ole midagi hullu. Ja me tõesti oleme Eiffeli torni tipus. Või no, mõned korrused lähevad sinna veel, aga me oleme põhimõtteliselt tipus. Nüüd ma kusjuures enam üldse ei karda, aga enne kui üles tuli, mis ma räägelt kartsin. Ma ei julgenud väljagi vaadata. Tegelikult on päris lahe siit jälgida niimoodi. Sooritasime just siis koka ostu 5.50 eest. Kohaliku meeloluga natuke tulime mingisse supermarketisse endale õhtuseid snäkke ostma ja ostin ühe suure veest, mul on kohe vaja juua. Räme ja joogian on. Võt nii. No, thank you. Bye. Tere ilusad teist hommikud Pariisis. Täna on natuke külmem, täna on 20 graadi. Ja sajab vihma, aga sellest pole midagi hullu. Tegelikult ongi mõnus, et ei ole nii kuum nagu eile. Eile oli siis 41 graadi, täna 20. Reisikorraldaja Mikku, kes algul suunas meid täiesti teise suunda, aga pole hullu. Igal juhul jah, täna on meil siis selline Louvre muuseumi külastuse päev. Õhtul on Coldplay kontsert. Hülekas panin täna läätsed, et ei peaks grillidega olema terve päev. Seda pean küll mainima, et selle hotelli hommikusöök oli nii hea, reaalselt nii hea, sõike värske. Seal oli hea kohv, värsked mahlad, arbuusi, mangot. Suurenenud huvitõttu tulime siis metro etteotsa ja me tahame näha, mis siit avaneb. Ja metroodel siis juht ei ole vähemalt. Tulime siis ja metrooga praegu. Ja siin on nii, et metrood käivad nagu... Vabandage, iga minuti tagant tulevad uued metrood ja ma blogin terve selle reisi. Ja me oleme jõudnud õigesse kohta. Nii ilus. Kui te tulete Pariisi ja teil on piletid isegi etostatud, siis teadke, et see kellaaeg ei tähenda mitte midagi. Te peate ikkagi järtsus seisma ja see on meie praegune järts. Elav järjekord on veel pikem. Ja vähemalt meil on pilet tulemas, aga ikkagi siin kõik kogu asi nagu kellavärk, ehk siis siin on turvamehed, kes näitavad, kuhu sa minema pead või seisma pead ja siin on räigelt inimesi. Nii et see on see pool, mida ta tavaliselt ei näe, aga nii see järts meil siin läheb. Saime õigel ajal sisse ja siin on nii palju rahvast. Ma arvasin, et väljas on palju rahvast, aga tegelikult on sees veel rohkem. Oleme vaikselt avastamas, aga mõtlesime, räägin teile, et üks hea asi, mis siin Louvre's on see, et kõik muuga lisaks, aga lihtsalt see, et siin on garderoob, selles mõttes saad panna kappi oma mingid pusad ja mingid veepudelid ja asjad ära, kui sa tahad. See on hästi mugav, aga tulime Egiptuse näitusele ja vaikselt siis liigume siit edasi järgmiste maalide ja kujukeste juurde. Seal üleval on üks väga tähtis kuju, mida kõik pildistavad. Kõik praegu käivad ringi ja imetlevad igast maale ja siis olen mina, kes lihtsalt istub siin pingi peal, puhkab selga ja ei oska hinnata ajalugu. Võite mind mätasse lüüa, aga ma pigem praegu istun ja ootan, kuni saab Mona Lisat minna vaatama. Ja vaadake, külusus ruumi me oleme jõudnud. Vaat seda ma juba oskan hinnata, see on väga kaunis, see on tõesti väga, väga kaunis. Mina valmistamas piinlikust endale ja oma sõpradele, aga mul nii suva. Esim Louvre's ära. Never again, oli tore, aga jällegi nähtud, tehtud ja nüüd me läheme pilte tegema. Ilmselgelt poiste lemmik osa pildistamine.
Meie ootamas järtsus, et teha sarnast pilti, aga vist jäämegi siia. Mikku vaatab YouTubes ühte vana paarikest, kes on teinud Pariisi kohta informatiivseid videoid. Ja nemad soovitsid sellist kohta, nagu me siin näeme, ehk siis selline kohvik. Ja kui see ei ole nüüd üli hea, siis ma ei tea, Miika lauselt. Kõndsime siia üli pikalt, nii et võtame midagi lõuna söögiks endale siit. Nii, käisime siin ära. Kuidas on muljed? Kas maitseb? Väga hea value for money. Siis soovitame seda kohta teistele ka. Ei ole vaja tegelt üldse ju. Hoopikene skännib ju. No okei, võtta ka. Ootme saame alt printida, ei saa. Meie võtsin terved ja ilusti võrv. Ma mõtlesin, ei ole vaja nii suurt hakata kaasa võtma. Mis me võtame? Mul on telos ka ju. Telos saab. Ma igaks juuks võtan teise poole ka kaasa või? Ei, lihtsalt võibolla hakkab. Ei, seal oligi, et oma välja printida. Kus me siis saame? Meil ei ole siis ju. Teisa tulla! Meil oli vahepeal väike uinak ja sätsime sest valmis. Ma panin isegi glitter linerit ja nüüd me lähme Coldplay kontserdile. Lähme Coldplay kontserdile ja uksed avatakse kell 5. Coldplay tuleb peale kell 9. Aga vahepeal on soojendus esinejad. Mul on selline tunne, et need kõik inimesed lähevad ka Coldplay kontserdile, see metro oli täiesti täis. Seega ma loodan, et me ikkagi saame ka metro peale, aga siin on räigelt inimesi. Võt, see oli üks higine metrosõit. Väga higine. Aga we made it. Ja nüüd kõnime juba staadionile, et minna rivvi seisma ja siis saame statale, nii et näeme seal. Staadion vaikselt paistab, aga nagu näete, siin on suht palju politseinike ringi kõndimas ja suured politseibussid on ka, nii et see on väga turvatud soon, ma ütleks. Niim selgelt, sest siin on räigelt palju inimesi ka, siis peab kõlema vastav turvasüsteem ka. Turvakontroll läbitud, nüüd lähme erinevatesse sissepääsudesse. Ma olen stiilikunna kui ikka. Kas me päriselt ka oleme kuulub teile või? Oota. Appi! Jei! Üli kõva lihtsalt. Saime läbi oma turvakontrollist. Nägin, kuidas inimesed pidid oma veepudelitel korgid ära viskama. Nii et ma ei tea. Ma loodan, et meie veepudelitel, et korgid alle selga Lauri pidid mingist teisest sissepesust minema. Et inimesi nagu hajutatakse niimoodi. Ja nüüd me lähme proovima nad üles leida siit suurelt. Väga suurelt staadionilt. Siin on siis see rataste ala, kus saab sellele kontserdile vist elektrit juurde vendata või midagi sellist. Väga äge igal juhul. Ja meie oleme seal täpselt keskel. Ja leidsime Merit ka üles, nii et all good. Ja siin istuvad kaks kentsakat noormeest. Praegu on meil käsil kontserdi kõige igavam osa ja kõige tüütum osa, ehk siis ootamine. Tunni aja pärast tuleb peale esimene soojendus esineja. Järgmise tunni aja pärast tuleb teine soojendus esineja. Ja kolme tunni pärast tuleb Coldplay. Nii et istume ja ootame. Kui te arvasite, et kontsertiks tuleb ka vihma, siis teil on õigus. Vihma hakkas sadama, aga praegu tuleb alles London Grammar soojendana peale. Ja pärast seda tuleb Coldplay. Nii et loodame, et ilm läheb veel ilusaks. Oh, but if you do what's wrong, you'll never
august on käes juba neljapäev ja meil on tehtud oma hommikused toimetused, ehk siis ma käisin pesus, föönitasin ja nüüd ma hakkan meiki tegema natukene. Ja siis me läheme Versailles lossi ja katakombidesse, aga lihtsalt see eilne õhtu, nagu ma arvan, on silmadest näha, et ma olen nutnud sellist epic. See oli meie, minu ja Miku siis teine nii-öelda Coldplay live. Ja Meride jaoks oli see esimene selline suurem kontsert üleüldse. Ja lihtsalt see oli nii äge. Selles mõttes jah, on nagu mingid asjad, mida sa pead arvestama, kui sa lähed suurele kontserdile, et seal on mingid inimesed, kes suitsetavad, kes trügivad, tõukavad, ma ei tea, viskavad õlu kuskile rahvasekka, aga lihtsalt üldkokkuvõttes see oli nii, nii lahe ja ma olen nii õnnelik, et me saime seal käia. Ma arvan, et iga inimene peaks nagu midagi sellist kogema oma elu jooksul, kas siis Coldplay kontserdi näol või üleüldse sellist emotsiooni nagu sellest eest äge. Ja kõik see pärast tagasi tuleb ka, kui oli nagu rõigelt inimesi metroojaama, siis mõtlesin, et me ei saagi peale. Aga siis lõpuks saime ja sõitsime 19 peatust, pluss siis bussiga veel koju, ehk siis hotelli ja me jõudsime mingi kell 2 ööseläki. Ja nüüd puksime välja, käisime hommikus söömas ja nüüd natuke sätime ja siis lähme Versailles lossi. Nii et mul väga kaua aega praegu jutustada ei ole. Iga minut on arvel, nii et ma teen ennast valmis. Ja siis võtan teid ka tänasele päevale kaasa. Siis, kui oled mingi neljas päev reisil, on nii üle visand, et oled eraldi ridades lihtsalt. Kõik on eraldi. Reaalselt. Full turistid ootame Bolti. Sattusime suht Noblessneri kanti praegu. Ja üks juht oli, kes oli nõus meid vastu võtma. Teised canceldasid. Me oleme Versailles lossi jõudnud. Vaadake. Vaadake, kui ilus. Lihtsalt nagu maali vaataks, aga ainult päris elus on see kõik. Nii ilus, lihtsalt vaadake. Leidsime kõik ilusama toa. No nii, Miku ostis mulle üht elukallimat makrooni just. Ja teeme teist testi ka kohe. Päris hea. Väga-väga maitsev. Selline näeb seest välja. See on tõesti väga hea. See on väed küll oma eurosid. Kule, mul käib loob praegu. Piilik. Versailles lossis on käidud. Väga head muljed on, aga ütlen naistele nii palju, et kui tulete Pariisi, siis arvestage sellega. Mul üks hullud fänner kõige tähele. Kui te tulete Pariisi, või noh, ma ei tea, üleüldse lähete reisima. Aga igal juhul Pariisis on küll nii, et naiste vetsu järjekorrad on lihtsalt räigelt pikad. Mehed lihtsalt kõnnivad sisse välja. Aga naised peavad täiega kaua ootama, nii et siis lihtsalt teate. Jaa, tegime just neljakesi siin putkas pilte. Ishvergujad. No nii, kuidas tuli? Oh, mikene, see on tulnud. Ishvergujad pildid. Oli sama. Oi, ma pain juba vale numbri. Ähä. Käiksime lõunat söömas ja nüüd tulime katakombidesse. Ja meil on need audioguidid ka. Saame kuulata infot. Täiesti crazy lihtsalt päev on olnud, aga üks jäätise koht, mida soovitame teile kõigile. Pariisis on mingi patsir või mingisugune, ma ei teagi, mis see nimetus on, aga kohvi jäätis. B-A-C-H-I-R. Helka võttis just kohvi jäätist juurde ja see on nii... Jaa, see on räme pikert. 8 euri ja 10 senti küll, aga see on teiega väärt seda. Üks topsi täis jäätist, 8 euri, aga nagu kuulsite, ülimaitsev. Nii et B-A-C-H-I-R. Meil jäi päevasest kõndimisest väheks, nii et me tulime Triumfi kaare juurde. Siin on Triumfi kaar, kes pole enne näinud. Ja me üritame mitte surma saada, kui me sinna Triumfi kaare nagu taha venime. See liiklus siin on täiesti lappes. Ma ei saa aru, kuidas see toimib. Siiani pole keegi veel matsu pand, aga reaalselt. Siin ei ole mitte mingisugust loogikat, kuidas need autod liiguvad. Ja inimesed lihtsalt jooksevad autode vahelt üle. Ja meil on vaja sinna saada. Reaalselt vaadaks seda liiklust. Ma oleks ammu saanud juba südame taki ja 5 korda matsu pand. Jäime Volgus showle 4 minutit hiljaks. Nad ei taha.
aga pole hullu, ilus on ikkagi. Selfie siin kiirelt ja tõmbame naaksid. Tere hommikust ja tere ilusat reedet. Täna tegelikult rohkem asju ei olegi mõeldud, et meil on pigem selline lebopäev. Ma väga tahaks minna Primarki, aga ma ei ole kindel, kas me sinna jõuame või kas keegi viitsib minuga sinna tulla. Natuke kahtlen, aga tegelikult tahaks mingi koduasju vaadata sealt. Ma eelmine kord Berliinist, kes mäletab, siis ostsin ühe vispli ja ühed rätikud ja metallist joogikõrred ja igast muid riideid asju ka. Et tegelikult tahaks seda valikut seal vaadata, aga eks näis, kes muga sinna viitsib tulla. Aga jah, ma olen ennast valmis sättinud. Iga hommik olen siin pesus käinud ja juuksid pesnud ka, sest et kui šampoon kaasa ei mahtunud ja mul üldse meeldi, kui ma pean olema õli pea, nii et pigem ma käin pesus ja tunnen ennast hästi ja kas või siis pöönitan ja sirgendan iga hommik. Peas, et oleks endale enese tunne hea. Võt, aga kohe hakkama minema. Kell on kuskil 11, selle aja järgi siin. Ja juba täiega ootan seda paadisõitu ka. Statue of Liberty to the Americans. Plus de 100 ans après, les Américains ont décidé de remercier les Français et it became so dangerous for the stability of the bridge. So they detached. No. Nii, meil on jõe sõidul käidud. Meil oli mega lahe giid, kes rääkis prantsuse ja inglise keeles vaheldumisi. Ja ta oli täiega naljakas. Nii et soovitan kõigile minna siia tuurile, kui tulete Pariisi. Käisime just kodanikega Quickis söömas. See on selline fake McDonald's. Ja ma ütleks, et mulle meeldib isegi Mac natuke rohkem kui see Quick. Ja enne, kui me seda sööma läksime, siis me käisime Apple'i poes ka ja ma proovisin küsida mingit head hinda, et oma seda tagukaamera klaas ära vahetada, mis mul täiesti lambist katki läks. Aga kus üles see Apple'i enda töötaja ütles ka, et tal on ka klaas katki, et ta tegi üks päev nagu auravast kohvist pilti. Ja see kuum aur reaalselt tegi nagu kaamera klaasi katki ja ta ei ole siiani ära vahetanud, sest et see maksab nii palju lihtsalt. Ja ta ütles mulle ka, et see on mingi 3-sotine laks, nii et põhimõtteliselt ma olen lihtsalt edasi oma katkise klaasiga. Meil on viimane õhtu Pariisis ja me tulime välja sööma. Me käisime enne ka linnas ja me olime Primarkis mingi poolteist tundi ja ma ostsin enamus asju lastele, ühelastele ja me olime järtsus nagu enamus ajast. 40 minutit. Ja täiesti pointless, reaalselt mega pikkjärts oli. Aga õnneks saime tulema lõpuks ja olime hotellis veits ja nüüd siis lähme otsime endale ühe õhtusöögi koha. Itaalia koola. Tahan seda proovida ka. Kirjutsin sul väga palju läks. Siin on. Kui midagi see ära eksimus? Alguses see pilt, siis video. Kolm koini. See on nagu Eestis on see aparaat, mega aparaadi vaib on siin. Ja nii, head toidud! Soovis. Väike jätsitiir! Nelja pallik. Nii hea jäätis reaalselt. Selline koht. Amorino. Jammi! Meie viimane hommik Pariisis, viimane päev ka. Lähme sööma, andsime oma toa just. Ära või noh, tulime kõikid oma asjadega välja. Nüüd lähme sööma ja siis hakkame koju trippima. See on see hotell, mida me soovitame. Külimõnus oli, hea hommikusöök, ilusad toad, puhas, ilus ja väga hea asukohaga ka. Kõik oli hea. Nii et 10-10. Muidu oleks meie reisikiidil annud indeks 10-10, aga ma kahtlen nüüd, sest ja tõi meid kuskile metroo peatuses, ütles, et me lähme mingid poode vaatama. Ja nüüd me oleme kokku kuivunud pargis, kus ei ole mitte midagi vaadata. Me oleme kõndinud juba kilomeeter, me oleme kõik täiesti läbi igistanud. Ja Miigal ise ka ei tea, kuhu me lähme. Nii et mu hinne just muutus 40, mitte 10. Ma olen nii kettus praegu nagu reaalselt. Õues on mega soe, me oleme kõikide asjadega keset parki. I'm so done. See ei ole reaalselt mingisugune park isegi. Iga kord, kui ma ütlen, et Starbucks on üle hinnatud, siis ma ikkagi kordan oma viga ja tulen siia jälle. Aga vähemalt sõbrad on õnnelikud. Helt ka pärast. See on päris hea. Võtsin mingi refreshery pink coconut. See on okei, aga mitte kõige parem asi, mis ma olen eluses tellinud. Jõudsime lennujaama ja mul on kott katki, vedeliku kott. Ma loodan, et lasevad läbi. Ja loodame, et see kord ei tule pistelist lõhkaine kontrolli, nagu Tallinna lennujaamas.
Seekord pääsesin oma pistelisest lõhkaja kontrollist, sain ilusti läbi. Ja nüüd hakkame ootama meie lendu. Meil võeti töötajad vahele. Lenju, tere! Tere, Lenju! Mis sa makkasid või? Oota, ma makkasin nii väsunud. Oi, jänni ka. Nagu arvata võite, siis me oleme kodus tagasi. Jõudsime tegelikult reisilt juba laupäeva öösel 2:00 koju. Ja täna on meil juba 3. päev ja enne veel, kui ma lähen oma koguduse laagrisse võimaluste festivalile, siis ma lõpetan selle vlogi ära. Ma arvan, ma ei oska nagu kokku võtteks midagi muud öelda peale selle, et meil tõesti oli mega, mega lahe reis. Ja täiega lahe on see, et me saime just meridega neid ägedaid emotsioone ja mälestusi kogeda ja koguda. Sellele on küll siiralt hea meel. Võt, aga mul päikidega paistab juba näkku. Nii et ma tõmban otsad kokku. Aitäh, et sa seda vlogi vaatasid tõesti. Kui sa oled ka TikTokis ja sa mind veel seal ei jälgi, siis minu kasutanimi seal on Helelistam või siis Heleka Kuunlad, ehk siis mu väike ettevõtte konto. Tule jälgi mind seal ka. Seal ma postitan ka suht tihti ja Instagramis siis samamoodi. Nii et kõik need kontod leiad siit endcardit, mis nüüd tuleb. Seega aitäh sulle veel kord ja näeme juba järgmises vlogis. Tšau!